Niini nga thanksgiving, the best offering is your life unto the Lord. Spirit, soul, and your body. I don't care kung unsay imong relihiyon. Wa ko'y problema sa relihiyon. Ang ako lang concern nga ang imong relasyon diha atubangan sa atong buhi nga Dios. Kabalo ko nga kini akong tingog makaabot bisan asan dapita. Naas mga kabalayan, naas mga kasilinganan. Igsoon sultihan ko karon. Ikaw mismo nga nakadungog sa akong tingog. Dako ni nga oportunidad nga kung ikaw makabaton og relasyon kang Kristo Jesus, makabaton ka og kagawasan, kalinaw, kalipay, og labi na kaluwasan. Nining kalibutan na wa nay kasiguruhan. Wa ka kabalo ugma og naa pa ka, wa ka kabalo sunod semana kung naa pa ka. Ang importante kung unsay dangatan nimo karon ugma og sunod semana, sunod adlaw, sunod tuig, importante nga naa kay relasyon kang Kristo, kay diha kang Kristo, naa ang kaluwasan sa matag usa kanato igsoon. Samtang mag-awit ta. Hallelujah. Atong pamalandungan ang pulong sa atong Ginoo samtang mag-awit ang atong sungledan. To sing praises to thy name, O Most High. Yes. To declare your steadfast love in the morning, and thy faithfulness at night. To the music of the flute and the harp, the melody of the night. Yes. For thou, O Lord, hast made me glad by thy words, and the works of thy hand I sing for joy. How great are thy works, O Lord! Thy thoughts are very deep. Yes. Yes. Thank you, Jesus. Mga igsoon, atong itaas ang atong kamot. Point of contact to the Lord. Ug sundan ni nga pag-ampo sa paghalad nga mao'y pinaka-importante, the best nga halad nini nga Thanksgiving. Ginoong Dios, karong adlaw, karong takna, ako mismo naghalad kanimo sa akong kinabuhi. Espiritu kalagog lawas, balaana, dawata, ug mao kini ang akong tinuod nga pagsimba. Salamat o Dios, imo kaning dawaton pinaagi sa grasya, imo kaning balaanon hugasan sa hamili mong dugo. Ug salamat sa kapasayloanan sa tanan akong mga kasaypanan. O karon dili na ako hinukman, aduna nay kagawasan, silyado sa balaang espiritu. Salamat o Diyos sa ngalan ni Jesus. Ako na lang mag-aampon. Lord, nadungog nimo matagsugid
matag pagtuo sa kasing-kasing niining mga tao. Niining lugara sa ilang mga balay nga misugid nga si Ginoong Hesukristo, Dios ang manluluwas og siya gidawat og karon nakabaton kami kagawasan, kaluwasan sa matag usa na mong kaginabuhi. O karon Ginoo, kay may anhi kami nga magpasalamat. Lord, naa kami madawat. Karon madawat namo ang matag milagro nga among gikinahanglan Ginoo sa among kalawasan, kaayuhan sa among balatian, tanang balatian, kasakitan sa among kalawasan, matunaw, mupahawa, mukalakew sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. O karon silyado ang kadaugan, kaayuhan, pinaagi sa duko o silyo sa balaang Espiritu. Salamat Lord, akong giniklara gikan sa among ulo ngadto sa lapalapa sa among tiil, amo nang nadawat kompleto panalangin, milagro, kaayuhan ning tanan sa among balatian. Thank you Lord, makatestimonyo mi nga ang Dios na mo gamhanan, ang Dios na mo maayo, ang Dios na mo grasya. Mao nang nakabaton kami o kaluwasan, kagawasan o kaayuhan. I bless all your people, Lord, in the name of Jesus. Kineclare na ko ang panalangin sa matagusa. Apri ang langit para kanila. Kung madawat nila ang ilang tinguha, pangandoy karong tuiga. O salamat, Lord, na mapadayon kami. Kay ang Dios ang naglikod kanamo. Ang Dios naghatag og Espiritu dasig sa matagusa kanamo. Salamat, imo kaming agakon, imo kaming kulitan, o imo kaming habulan sa imong presensya. Gikan karon hangtod sa kanturan. Kining tanan sa ngalan samahan, Anak, Espiritu Santo, sa pangalan ni Ginoong Hesukristo, tanan mo siyagit og Amen.